Ebiseera by'omukugu atuuse. Antuuse ne masi omuzibu. Kodi kodi ye mwana mwena abasoga abatabakaira abavubuka bijja kukole. Kodi bana abawagizi baife imwe bamukiruka ni mudimbu kaife netukubye endongo. Zebadde omubere mudimbu no ne masi omuzibu. Kakuba na masi omukugu asinga okudibwa igusa. Imwe abanumirwe muliko mutuuse leero lwa ndongo. Imwe abanumirwe okumana mutebe ninamu ensonga. Wulira endongo bakonkona ebuga tujje mu maiso kola oti bwe bali mu VIP bakonkona. Ekindeese yakabaguma gunkobe ekyo ekigambo ky'omuziki ekitugaita awalala ekindeese banakabaguma gwombaye nekyo kigambo ky'omuziki ogw'ebusoga ebugobi zeresoma gwa ndongoko kiruka nsanusa abataka kyova mumbona mpuuna ne makita nfunemu empiira wabula kyeinamisa kinumya omwoyo abawagizi abasoga babinga abembi abasoga mututuma twagalikwenibikologitumbone mwana Akageza noyemba amaine gakunoga esente mwagabira mavanda ffe nomwavuluga bwoyemba ensonga biwanako enze nensonga biwokoba okunumya biwana alyenine omuzibu kukintu byomwoyo bikola emikono gitimbone mwana ekyo kinumya mutwe oduire nayogera abasoga bewaife timwenda kutukulankulanya muwana bambalyere ife eno mwasinga idukira ku gufo gule tujye mu maiso obala abasoga twabaki abatenda kwekulangulanya mwagizisa nakyuka obukolo banna oli okusingira owuwo obala abasoga twabakiye abatenda kwekulangulanya mwagizisa nakyuka obukolo banna oli okusingira owuwo. Lwensoma amakubo Jose Chameleone duzi duzi yazimbye kalina amagamakubaabagere omwagaana mutawunike n'ekyomusana azira simba omugogolo wano yagukuba gwatunda kirandiza olungenge kemotoka livuga ikekete afandika nabadadiwumbe biri kutindagana obwemba bwabasekuire newirubala agizira tujye mu maiso Ulicho so ulicho oyo kingi wa Busoga bamweta ndiko mwidi yakakubake ma political DJ keye mutima duba kyamaze okugaiga wala muzeyi oluliba okwida akende bamusoke empiira bwali bwakakola butike Museveni aida waka abasoga bene nalina bamulemye empiira okwembera omukulu batayo kiganda kyafulumuka n'agasente akali gaiduza ekutiya kale kyova nkuba abataka simukane bwawagira omusoga wabaire mujayo mumulagu obwenzi nibakalaki omwiduza bikaali tujje mu maiso. Mutikofi kisikonkona mbawaire omukulisitu musibye mutya imwe abasoga mwebalege enjiba dunia zena nkaliyo ntemya mbayiiza ebiba DJ kale natamegwa omuzanyo mukwemba olusoga akati ndidi enkobe omukonero musese busese nga bwedi omusoga yalugera nti okutambula kubona ekindeese leero nkobe duzi wano byatuukaku nga bwedi ebyenaku ekulu esabatasabasaba tukeera ojeyo wombe ekibumba obalage kuli ku suutiyo era bwakyaze nanakeera ng'ajeera gye tusinziza aye kera yagaana mu kanisa omubede kyantengula nze yali ntisabasaba muti buli lunaku ndo yansabe nolwokuna ndo yansabe ombula kukufuuka pasita bakakanagwa ku mukrisitu eyasekula nindoberawo olwo omuwala imwe balate kabola yakuba sooka kwegumya kiraboneka alinga bembona aye ekyamala pawa buli kyalina yatebenkera akafesi komuwa kikumi amafiika bibiri kumi nemboni byatyamira epasente egyokubisaamu mutange yatite naloba olwo omuwala yansandaga aboneka tinawa ku duniya kenatwana namubikira amazima kufuuka pasita bulindo ojenga mukyaki yeyeyekyo. Nasunze byalo nyabula nekamuli natuukayo nekubuulira n'amasali amwe mukungu mu tawuni ayitibwa nga mwenkana nsunze ndinde Kampala ebayugetaku nebuna najaneera ebugwanduba ayitibwa nga mwenkana ono obulungi bwetina bwakuno abita mu kibuga kyazima pikipiki nevuga doka lwabise ku siteegi emotoka dikuba kengere edikola oli obulungi bwe olwo omuwala gwe Kikwasebwamu banda ndeete sitole yakanyango eyali omwavu naye ndi byobugaiga obugalo butimpulire se yalina esente yokwenda okugula emotoka kolekeba nefuga yaluma omutima esente mu bulungi ddalemu okuwera afunamu embeera edifuna mu ngeri esoboka yaggwanga nga eyali mugayiga tadetadavugira kebyembi yadija munanda walikwada obugalo mutima bimbone ekintu kyeyakola nebutyakalira mangenge yamukoba nti sente nanguda kufuna kyosonga na sadaka kigambo sente kodifuna bwala yamutwala ngo gyeyafuna esente awona sente badimuwa bamusaba sadaka yakuyita maama wamuzaala lwebula amagezi kanyago yaguma yakikola yafuna esente aye nedimuliza amaziga takafuna ndolo buli lwakoba nti awumuleku omuzimu gwa maama gwidagulirake gumweta oja okole mutabanyi wandita lwa sente endolo obugalo bwamaani bwoma buli wuliraso ate bagamba saba esente eyekibi mugireke nze mbula esente kobulamu bweyagala Twala mwana we bakiri omala gabula esente aye nga tofune ya kibi mufune bulungi ti buli wa sente kinene mpenda muyabita yaweza esente abandi mupakasa mpakase yasonda n'ekikumi bibiri ebisatu mutwalo yaweza esente bagwana ekitiibwa buba bakuba againe kuba balina obwongo abasinga imwe eyo bwemunoonya ebintu byamangu tibitera kuwangaala niwoba kodifune litera okuyiza n'omuzigo abandi mudooga emisana aye bwe buzibu obwire nabaidi bake baife sitwagobenede babita abandi batonda dimunumba omugega yafula mulogi abandi bibalemesa abakazi binafsi yafula omwana namusaada munaife yabula esente etamufuukira ekizibu ali eyo tiyebwika byamukoba kusulanga mwidiro okunaaba kwa luto ebisaku mu maiso abandi babuza bwandoolo yalira bwamaziga bwaidukira gye daava abona mwana we gwe yayita tasobola nafuna ndolo buli nakoba nti awumuleku omuzimu gwakaana gwina gulira kegumweta aje okole muzeeyi wandita lwa sente endolo dakiye tujye mu maiso buli wanika omukono bwobanga mwana oli kubinumirwa bino tujye mu maiso tujye mu maiso.